Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, өссө 130 сыллааҕыта улуу нуучча суруйааччыта Антон Павлович Чехов этэн турардаах, киһиэхэ барыта кэрэ буолуохтаах, дууһата майгыта, санаата, таҥаһа-саба, сэбэрэтэ тас көрүҥэ диэн. Бу этии күн бүгүҥҥээҥи дылы эргэрэ илик, ону таһынан өссө буус да суолталаммыт курдук. Аныгы кэрэ аҥардары ылан көрдөххө, дьахтар төһөнөн тэтимнээх олохтоох да, үтүө майгылаах да оччонон кини тас көрүҥэ, дьүһүнэ, сэбэрэтэ өссө күүскэ сыдьаайан, сырдаан көстөр. Иннэ диэн тураммын студияҕа ыҥырыахпын баҕарабын бүгүҥҥү ыалдьыппытын, элбэх оҕолоох кэрэ ийэни Уус Алдан Далбар Хотунун Ульяна Омукчанованы көрсүөххэйин. Ульяна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Наһаа үчүгэй биһиэхэ ыалдьытыы кэлбитин. Чэ, Ульяна, бэйэн тускунан кэпсээни хаҕалаа, хантан сылдьаргын, ханна төрөөбүккүн, туох идэлээххин? Уус Алдан улууһун Бороҕонуттан сылдьабын. Манна оҕо эрдэхпиттэн үүнэн, сайдан, үлэлээн, хамсаан, ыал буолан, билигин оннук же олоробун. Биһиги дьиэ кэргэн үс оҕолоохпут. Улахан уолбут Дьокуускайдааҕы финансовай экономическай колледжы бүтэрэн, билигин номнуо үлэһит. Онтон кэлэр икки кыталык кыргыттарбыт Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар онус уонна төрдүс кылааһыгар үөрэнэллэр. Ыал аҕа баһылыга дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар электригинэн үлэлиир. Бэйэм буллаҕына Мүрүтээҕи Мүрүчээнэ уһуйааҥҥа учуутал логопедынан үлэлиир. Бу уһуйааҥҥа үлэлээбитин олох ыраатта баһылаахтыы. Тоҕо бу уһуйаан иитээччитин маннык идэни талбыккыный? Туохтан били таайтараҥ? Хайдах бу логопедияҕа тиийбиккиний? Мин бастаан үөрэхпин, оскуолабын бүтэрэн бараммын Дьокуускайдааҕы педагогическай институтка дошкольный преподаватель дошкольной педагогии и психологии үөрэхпин саҕалаатым. Хара маҥнайгыттан баспытаатал бу уһуйаан үөрэҕэр үөрэнтибиккин дии? Ол үөрэнэ сылдьаммын кэтэхтэн Ньургуһун детсадка иитээччинэн үлэлээбитим. Мин билэрбинэн бу эн олус элбэх күрэхтэргэ кыттаҕын, олох аҕыйах күннээҕитэ Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт Миссис Усть-Алданский улуус миэстэлэспитин. Ага, миэстэлэһэ. Первая вице-миссис Уус Алдана. Ээ, наһаа үчүгэй, эҕэрдэлиибин, Ульяна. Уонна приз зрительских симпатий буолбут. Дьоннорун өйөөтүлэр. Оҕолорун, кэргэнин, дьиэ кэргэнин бу хайдах сыһыаннаһары эн бу маннык тэтимнээх баҕайы олоххор? Бу маннык мин кэргэним сүрдээҕин миигин өйүүр. Араас кыттыыларга, күрэхтэргэ, үлэбэр буоллун, куруутун кини поддержка буолан барытыгар тэҥҥэ сылдьар. Кырдьык даҕаны дьахтар киһини бу кэргэнэ, дьиэ чугас дьонноро, тапталлаахтара өйүүр буоллахтарына, дьахтар олоҕо олох кырдьык даҕаны олус көнө, бу дьин дьол буоллаҕа дии. Кэргэҥҥин кытта хаһан билсиспиккиний, хас буолла, хас сыл бииргэ олордугут, билсиһиигит хайдах Биһи кэргэмминэн оскуола эрдэхтэн билсибиппит. Оскуола, оскуолаттан сылдьан 4 сыл доҕордоһон бараммыт ыал буолбуппут. Быйыл ыал буолан олорбуппут 22 сыла буолла. Ээ, олус интэриэһинэй холобура олохтоох ыал эбиккитти, үрбэкки сыл диэн. Онутан мин ханаабар эн бу бачча улахан оҕолоох, уже студент уоллаах диэбэккин. Бэйэҕин наһаа көрүнэҕин быһылаах дии. Төһө болҕомто уураҕыный бу тас көрүҥҥэ дьахтар бу сэбэрэтигэр, сэбэрэҕэр? Болҕомтобун уурабын, уураһатыбын бэйэбэр күннэтэ бириэмэ булабын. Холобура мин сарсыарда эрдэ турабын. 5 аҥаартан тураммын номнуо хэрээккэттэн саҕалааммын холобура бэйэбин көрүнэбин. Билигин быланы туох диэн баар дьэ бу сирэй гимнастиката диэн. Ол ону интэриэһиргээммин оннук иккис сылбын оннук Сирэй дьарыктанаҕын. Көмөлөһөр дуо ити фейс фитнес ааттанар Били результатын көрөөрүбүн эрдэттэн хаардаҕа түһэриммитим. Онно результат баар диэммин бар. Күннэтэ оҥордоххуна, хөпкө оҥордоххуна, холобура туһалыыр. Отто уонна киһи ис санаатыттан эмиэ олус тутулуктаах буоллаҕа дии. Күнү хайдах көрсөҕүн эн холобура? Буһуктан бараҥҥын, күнүн, эн күнүн холобура туохтан хаҕаланарый? Чэ, бэйэҕин көрүннүн, хирэйгин, хараххын оҥоһуннун, дьэ онтон туохта хаҕаланарый? Херебин харахпын оҥостон бараммын, ана дьоммор хаамай биле хасыардаттан кинилэр күннэрин этэҥҥэ үөрэ-көтө уһуктан атааралларын туһугар мин үчүгэйдик кыһалламмын завтрак бэлэмниибин. Бэлэмниибин, дьоммун уһугуннарабын, бары туран чэйдээн бараммыт дьоттон ким үөрэҕэр, ким үлэтигэр. Мин былаана үлэм дьиэбиттэн балай да тэйиччи турар. 30 мүнүүтэ чаас аҥаара холобура хааман тиийэбин. Бэйэбин бэйэбэр оннук условия оҥосто хатыы хатыы хаамарга. Хамсаныы баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ туох үгэс баарый? Биһигини кытары баһаалыста үллэстэргэр. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ үгэһинэн буолар бу дьыл түөрт кэмин кэрэ көстүүлэригэр таба тайанан хаартыскаҕа түһэрбитин, видеоҕа уһулларбытын сөбүлүүбүт. Оннук дьоммут биһиги сынньанабыт, айылҕалыын алтыһаммыт, оонньуубут, көрүлүүбүт. Ол ону үгэһинэн ааҕабыт уонна саҥа дьыл саҥа дьылга дьоннорбутугар, аймахтарбытыгар эҕэрдэ устан ыытабыт. Э видеоҕа. Ааха. Онтукабыт хас сыл буолла? Алта, сэттэ сыл буолла. Били оҕолор кыра эрдэхтэриттэн саҕалаабыппыт. Билигин били алта-сэттэ сыл түмүллүүбүтүн билигин көрөргө үчүгэй. Наһаа үчүгэй буолуо дии, оҕолор улааталлара көстөр буоллаҕа дьонно. Оттон бу кэргэнин барытыгар сөбүлэһэн иһэрдэ бу үгэстэргэ, бу видеоҕа уһуллааҥҥайын кыбыстыбакка. Ох, табылыннын табыллыбатын атын сөпсөһөр. Бу эн оҕолорун ситиһиилээх баҕай оҕолор дит улаханнык эппэппит эрээри уолун ситиһиилээх баҕайытык үөрэнэ сылдьар үһүс курс диэтин дии. Бүтэрбитэ. Э уже бүтэрдэ дии. Аха, үлэлии үлэлии сылдьар. Кыыһын идэтин талан эмиэ улахан күрэхтэргэ кыттар. Ол туһунан биһиэхэ кыратык кэпсээрэ. Улахан кыспыт Виолетта ити World Skills күрэххэ били муниципальнай таһымҥа бастаан республикаҕа кэлбитэ. Ханнык хайысхаҕа? Эстетическая косметология. Анна кэлэн манна республикаҕа эмиэ бастаан сайыны быһа манна дьарыктанан, үөрэнэн, Россия таһымыгар кыттан үһүс миэстэни ылар иһитиспит. Эһи дьиэ кэргэҥҥэ олох эҕэрдэ эбит. Кырдьык даҕаны оҕо Бу манна бу төрөппүт өҥөтө буоллаҕа дии. Бу манна буллаҕына тугу этиэхпин баҕарабын. Биһиги ол Виолеттабытын Евгения Клементьевна үөрэппитэ. Аха, оҕобун бу таба көрөн, кини дьарыктаан, кини маннык таһаардаҕа дии, аны иккиэннэрин үлэлэрэ. Кырдьык даҕаны учууталларга эмиэ олох улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Хайдахтаах курдук талааннаах оҕолору, оҕолор талааннарын арыйалларын, баҕа санааларын таба тайананнар дии. Онно бу маннык сирдээн, үөрэтэн, такайан иһэллэригэр эһи кырдьык дьоллоох дьоннор эбиккит. Бу маннык ситиһиилээх оҕолору иитэргэ туох нааданы үлэстиэн да биһини кытта? Оҕону таптыахха наада. Оҕоҕо болҕомтолоохтук, бириэмэ ууран, оҕо интэриэһин эмиэ бэйэн тэҥҥэ интэриэһиргэһэҥҥин, тэҥҥэ хайдахын оҕоҕун кытта. Эһиги олох эдэр сылдьан төрөппүт буоллаххыт Эдэр Хаскар ийэ буоллуҥ? 18-пар. 18-пар өссө бэйэн оҕо сылдьан. Улахан уолун билигин үлэһит, кыыскыт оскуолатын бүтэрэн эрэр. Кырачааҥҥыт хас саастаах? Кырачааммыт 10 саастаах, 11-ин туолаары сылдьар. Эн бу маннык холобура бэйэҕин тэҥнээн көрдөххүнэ, 18-таах сылдьаҥҥын ийэ буолаҕын, уонна бу билигин уже орто сааскар ийэ буоллаҕын дии. Туох уратылар баалларый? Холобура, улахан оҕобун иитэрбэр туох быраабыла, быраабыланы наһаа тутуһар этим. Аха, маннык буолуохтаах, аха, маннык сайдыахтаах. Дьэ ол онтон тахха хатааччым. Оннук иккис кыспар арый даҕаны онтукабын ыһыктыбытым. Билигин буллаҕына кырачаан кыспытыгар туох көҥүлү биэрэ сатыыбыт. Ааха, бэйэтин булунарыгар. Оҕоҕо переходный возраст диэн кэлэр дии. Ханнык 12-лэртэн саҕалаан. Бу маннык кэми оҕоҕун кытары эн хайдах атаарбыккыный? Бу улахан оҕолоргун кытта. Ону улаханнык кыһалҕаны билбэтэхпит. Бу подросток буоллулар. Кэтэспитим сэмээр бэйэм. Аны истэбин буллаа дии оҕолор оҕо төрөппүт сыһыана уларыйар. Кэтэспитим уна улаханнык оннук буолбатаҕа. Оннуттан бэйэбин бэлэмнээбитим эрдэттэн мин доҕордуу курдук буолуохтаахпын. Оҕом миэхэ эрэнэрин туһугар ону ситиһэ сатаабытым. Онтон ону ситистим. Ситистэҕим дьэ. Эн бу эпиппит курдук элбэх күрэхтэргэ кыттаҕын. Аҕыйах сыллааҕыта уйан күрэҕэ буолла. Дьэ онно биир бастыҥ миэстэни ылбытын туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсээрэ. Бастыҥ иитээччи дии республикатааҕы конкурска кэлэн кыттыбыт. Бу манна кыттарбар биһиэхэ уһуйааммыт иһинэн сылын аайы идэ таһымын көрдөрөр күрэхтэр буолаллар. Ол онно кыттаммын кыайбытым. Онтон били муниципальнай туохха түһүмэххэ тахсаммын онно эмиэ бастааммын республикаҕа кэллэҕим дьэ. Манна кыттарбар 32 бу республикабыт араас муннугуттан 32 кыттааччы баара. Ол онно бу 5 финалист иһигэр киирэр иһитиспит. Билэҕин төһө бүлүүгүнүй? Өр баҕайы биир сиргэ үлэлээҥҥин холобура дьэ идэбин уларытыах иһин санаам диэбит курдук санаалар киирэллэр да уот. Мин былаана бу 18 сыл устата оҕо тэрилтэтигэр үлэлээтэҕим дии. Онно иитээччинэн бастаан үлэбин саҕалаабытым. Онтон ити физкультурнай инструкторынан, онтон логопед, логопед идэтигэр бу бэһис сылбын үлэлиэччим. Бу логопед идэтин, логопед үлэтин мин көрбөтөх этим. Көрө илик этим. Аны биһиги уһуйааммытыгар сылын сыллата тылларыгар кэһэлиилээх оҕолор сыыйа элбээн испиттэр. Ону тэҥэ биһиэхэ логопед кыыс үлэлии кэлбитэ. Ол биллэн турар ол логопед оҕолору ылан дьарыктаатаҕа. Ону иитээччи быһыытынан бу оҕолорбун кэтээн көрдөхпүнэ, оҕолор тыллара аха сайдан иһэрэ көстөр. Ону дьэ интириэһиргээн, ол логопед кыыс үлэтин били сэҥээрдим, интириэһиргээтим. Ону бу коридортан кинилэр бу дьарыктанар саҥалара иһиллэр. Ону кэлэ бараннык иһиллии сылдьаммын туох санаата кэлбитэ. Мин оҕобун маннык специалистка сайыннарыахпын баҕарар эбиппин диэн санаа киирдэ. Онтон биһигини улахан бу икки Ньургуһун уонна Сарыал детсааты саҥа детсад тутуллубута үс мэндиэмэннээх Мүрүчээнэ диэн ол онно көһөрдүлэр. Холбоотулар. Холбоотулар. Ол холбообуттарыгар бастакы сылбар иитээччинэн үлэлээтим, онтон иккис сылбар комбинированнай группаҕа түбэстим. Ол эбэтэр доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго иитээччинэн түбэстим. Онно түбэһэн бараммын бу оҕолорго хайдах көмөлөһөбүн, миэхэ манна эбии үөрэх наада диэн толкуйданан киирэн бардым. Ол кэмҥэ бу үлэм администрацията бас иитээччибит кэлэн миигин курска бараҥҥын үөрэн диэн сорудахтаата. Ону кэлэн мин курска үөрэнэ киирэн баран үрдээҕин интэриэһиргээтим бу идэни. Онно үлэбэр төнүннэҕим дьоно төннүбүппэр ол логопедты биһиэхэ эрдэттэн били логопедты сылдьыбыт кыыс кэлэн ыйыталаста хайдах курска үөрэннин, тугу биллин, сөбүлээтин дуу, сэҥээрдин дуу кэпсээ диэт. Ну кэпсээтим, онтон эттэ логопед идэтигэр үөрэниэхин баҕарбаккын дуо диэтэ. Онно дьэ мин Бэйэтэ эйигин булар эбит эн баҕа санаан холобура ити коридорга холобура бу логопед оҕолору кытары үлэлиирин истэҥҥин бу бэйэтэ эйигин ситэн дии кэлбит эбит. Онтон ол өр уһаабата салайааччым ыҥыран ылла. Аграфена Егоровна диэн этэ оччолорго ыҥыран ылла уонна бу ИРО ИПК-ҕа логопедияҕа переподготовка курсун үөрэнэ бараҕын дуо диэт. Үөрэхтэрэ саҕаламмыт, хойутаан да тиийдэххинэ ничего, ситиэҕин диэт. Оннук курдук бу логопедия эйгэтигэр киирэн хаалбытым. Кырдьык даҕаны бэйэҕин сайыннаран истэҕин дии. Бу уһуйаан иитээччитин быһыытынан. Ата бу биһи биэриибитин көрөөччүгүн дуу? Көрөн. Кэлбитин биһиэхэ наһаа үөрүүлээх, кырдьык даҕаны бу билигин уус алданнар, бороҕоттор эрэ буолбакка, бука бары көрө истэ олордохторо буолуо, төрөппүттэрин дии, оҕолорун, аймахтарын. Эн бу биһиэхэ туох сыллаах-сылтаах кэллин, бэйэҕэр тугу олорутаарыгын, тугу билээригин, көрөөрүгүн? Онтон ураты күнү атаараары, саҥа дьону кытта билсээрибин. Уонна бу миигин кытта визажист, стилист үлэлэһиэхтээҕин билэбин. Ону миэхэ эмиэ интэриэһинэй. Бу идэлэрин баһылаабыт специалистар миигин хайдах сэргэхситэн ыыталлара миэхэ интэриэһинэй. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Галина Прохорова, бу натуральнай таастарынан дизайнер, мастер, араас оҥоһуктары оҥорор. Галина, мин билэрбинэн, эн бу дьон төрөөбүт күнүнэн, зодиагынан үлэлэһэн, билэн, хайдах эрэ кэпсэтэн, билсэн, талаҥҥын үчүгэй баҕайы кинилэргэ бу харысхал оҥороҕун диэн буолар да? Кинилэри ол браслет диэн, бөҕөх диэн буолар дии ахалы. Кинилэри араҥачылыы, харыстыы көмө буола сырыттын диэн, тойоха хас биирдии таас энергиялаах диэн буолар. Кини күүстээх маннык энергиятынан кини көмөлөһөр. Барытыгар көмөлөһөр. Холоро доруобуйа тааһа, доруобуйаҕа көмөлөһөр. Ситиһии тааһа диэн баар, өссө харысхал таас диэн баар, харчы быйаҥ тардар таас диэн. Эн бөҕөх оҥороҕун дуу, или хайдах баҕар оҥоһук, холбор киһи бэйэтигэр харысхал оҥоро сылдьан? Хайдах баҕар. Хорохтор браслет кэтэллэрин сөбүлээбэттэр эмиэ бааллар. Той онно ми үөрэниэххэ наада кэтэргэ. Ол иһин буллаҕына холобура браслеттан таһынан кинилэр буллаҕына маннык туохха кэтэр колье диэн буолар дии. Колье буолуон сөп, чокер диэн үчүгүйдүк кэтэллэр ытарҕа онно. Хаамай ходовой бу иһэҕэ бу ытарҕа буолар. Тоҕо диэтэххэ күн аайы ытарҕа да уларыттахха киһиги настроениета көтөҕүллэр, уларыйар, санаалыын үөрэр. Ульяна, эн бу маннык хайысханы интэриэһиргиир быһыылаах этиҥ дии? Интэриэһиргиибин аһа. Бу таас киһиэхэ көмөтө били күстээх туохтаах плазе дьайыылаах буолар дьэ. Онно интэриэһиргиибин даҕаны, онно итэҕэйэбин даҕаны. Мин аамастаан дьоҥҥо талларарбар кинилэргэ интуитивно көрөҥҥүт талын диибин. Билигин тоҕо диэтэххэ кини туох санаалаах дьарыттан эмиэ таас талар эмиэ онтон уларыйар. Оччоҕунуттан Ульяна бу таастары көрөҥҥүн, сүбат тэлгэтиллэн тураллар барытан иннигэр. Аха, саҕалыаххайын, талыаххайын. Хараҕым таптаабыт. Хараҕым таптаабыт дьүһүнүнэн бастаан. Ол кэнниттэн мин барытын быһаарыаҕым. Бири иннинэ төрөөбүт чыыһылаҕын көрбүтүм. Үөрэппитим. Үөрэппитим, көрбүтүм. Онон билигин ол кэнниттэн, талбытын кэнниттэн өссө эбэн биэриэхпит. Хас тааһы талыахха сөбүй? Биэс атын араас таас буолуон сөп диэн этэллэр үөрэтэр дьоннор. Тоҕо диэтэххэ, онтон били эни таас атын-атын энергиялаах буолан киһи ону уйумуон сөп. Таллын дии, Ульяна? Бу буллаҕына биһиэхэ зеленый авантюрин диэн буолар. Бу кини именно доруобуйа тааһа диэн буолар. Туоххун күннээҕи туоххун доруобуйаҕа, онна настроение көтөҕөргө таас буолар. Бу агат Ботсвана диэн кини буллаҕына именно наһаа элбэх тукуйдуур дьону маннык аллараа түһэрэн биэрэр. Хэп онно буллаҕына баҕа санааҕын толорорго үөрэтэр. Сыалгын ситиһэргэ. Хас биирдии киһи туруоруммут сыаллаах буолар. Ол онтукатын буллаҕына ситиһэргэ эмиэ туох көмө наада курдук. Бу перинит диэн, бу кини именно туох быйаҥ тардар таас диэн, удача диэххэ диэн нууччалыы удача тааһа диэн буолар. Бу лабрадорит. Бу кини буллаҕына именно хайыыр санааҕын сааһылаан биэрэр. Санааҕын сааһылыыр, онно буллаҕына именно укрепляет память и туох диэн логическое мышление. Бу моховой агат, холобура киһи сүрэҕэ арый ленивость диэн бар, сүрэҕэ суох буолуу, ол онно көмөлөһөр таас буолар. Именно укрепляет шестерку диибит. Сөп. Бу кинилэр сылдьаллар, бу эмиэ үксүн доруобуйа тааһын талбыккыт бу мантан. Холобур маннык санаан көрдөххө бу икки туох буолаллар дьүөрэлээн. Мин буллаҕына бу эһиэхэ төрөөбүт чыһылаҕытын көрөн бараммын, мин эһиэхэ бу манна флюорит эбэн биэриэхпин сөп этэ. Тоҕо диэтэххинэ эһиги тугунан эмит дьарыктаныаххытын иһин хаабаҕараҕыт быһылаах исиһиттэн. Аха, туох таҥас өттүн буоллун, тугу эмит талыы буоллун дии. Эһиги бэйэҕит маннык туохтааххыт именно бэйэҕит свое мнение диэн. Тугуна Ульяна үлэтинэн даҕаны, оны бу дьиэ кэргэнин туһунан, оҕо иититин туһунан кэпсээтэҕинэ, сыһыан туһунан кэпсээтэҕинэ, бэйэтэ хайдар творческай иилээх баҕайы. Ис иһиттэн дии. Ол оннук көстөр киниэхэ хэп туруору сытыары майгылаах, суох диини билимиэн сөп. Аккаастаабакка хаалбытын бэйэтэ да билимиэн сөп. Аха, ол оннук. Онна энергия обязательно надо. Хэп хайаан даҕаны тойоха энергия биһиэхэ барыта буолар. Үлэбит, дьиэбит, уоппут, ситиһиибит барыта ол онтон тутулуктаах. Энергия тааһын туһунан биһиэхэ баһаалыста бу көрөөччүлэрбитигэр. Энергия биэрэр таастар биһиэхэ бу маннык сердолик диэн баар. Онно бу маннык красная яшма. Бу манны буллаҕына наар үлэҕэ охтубут дьоннор, эбэтэр кырдьаҕас дьоннор ордук талааччылар. Холобура бу маны эдэр кыыс, ыал буолбут кыыс кэлэн баран бу маны уже хөблээмиэн сөп. Мин киниэхэ да эттэхпинэ даҕаны да кини ордук быдан ол туох өттүгэр барыаҕа сырдык, ыраас таастар диэки барыахтара һэ. Бу маны эбиэхпитин наада. Эбиэххэ сөп. Ону мин бу манна холобура дьоҥҥо аамай үчүгэйи диэн бэйэлэригэр талларабын. Тоһуйха бу красная яшма эриэн буолар. Ону сорохтор араас өҥүттэн сөбүлээччилэр. Ото киһи сыыһа таас талан кэбиһиэн сөп Сыыһа таас талан кэбиһиэн сөп аха. Онтон бу браслет оҥосундубут бөҕөхти. Биир сылынан бу браслеты кини кэтимиэн баҕарыан сөп. Тоҕо диэтэхэ кини уже сыалын ситиһэр дии. Сыалын ситиһэр, баҕа санаата туолар, холобура тугунан билигин холобура биһигиниэхэ творчество эптэхпитинэ кини ол онтукатыттан биир сыл иһигэр таххан хааллаҕына кини браслетыттан уже маннык хайда эрэ хайыыр кэтиэн баҕарыы суоҕа оннук буолла оннук буолар түгэннэр бааллар элбэхтэр. Бу браслеты ылан билигин оҥоһуннум кэттим даҕаны устуохтаахпын диэн дуу или устан уурабын холобура онтон баҕардахпына кэтэбин хайдах бу таас биһиэхэ бу күүс сэниэ бэрий. Кинини дьиэҕэ тиийдэххинэ уураҕын. Холобура, дьиэн иһинээҕин бэйэн, бэйэн дьонун аттыгар баар буллахтарына, оннук бэйэн да уоскуйаҕын, санаан да уоскулаҥ буолар уонна дьиэн харыстыыр иһэ. Чэ, оччоҕуна оҥорон саҕалыаххайын, уонна эн Галина биһиэхэ таара билиигин көрүүгүн өссө сырдатан кэпсээн истиэ. Бу флюорит таас саамай үчүгэй. Флюорит Флюорит диэн. Тугу биэрэр таас диэн? Бу именно творческай хайысхалаах дьоҥҥо именно самореализовация диэн. Ол иһин хаамай үчүгэй таас бу маны аны этэллэр. Ол иһин бу маннык араас өҥүттэн ылыахха сөп. Кини бэйэтэ эриэн буолар. Бу маннык түөрт хайысханан бастаан уруохха. Онтон мин маннык дизайнааччыбын бастаан, онтон дьонтон ыйытабын. Хөп туу эбэтэр уларытын биэрэҕит туу диэн. Сорохтор төрүт да уларыталлар, барытын биир таас гыналлар, сорохтор эбэллэр, көҕүрэтэллэр. Таас тааһы кытта күүс былдьаһыан хөп туу? Хоох, оннук диэн хоох. Күүс таас ол оннукка холобура харчы уонна таптал бассыбаттар. Харчы уонна таптал. Харчы уонна таптал. диэн бу холобура бу. Да, бу розовый кварц, ага, лунный камень. Илэри кытары холобура бу маннык күүстээх таастар бу цитрин ди. Аха, цитрин диэн бу маннык именно быйаҥ тардас таас дииллэр. Холобура күн курдук маннык ылан көрдөхпүтүнэ. Көмүс курдук. Көмүс курдук. Аха, ол иһин бары эдэриттэн эминигэр сөбүлүүр таастара саамай дьон хайыыр, атыылаһар, оҥостор таастара бу буолар. Ол иһин холобура биһиэхэ бу маны кытта бу маны билигин хайаары бэйэҕин холобура самореализоваться диэн буолар булаачы. Онну кынаары гыннахытына мин холобура манна луннай хатаан эппэппин. Киһи манна киһи тугун запрос талыктаах. Хачча эбэтэр таптал. Хачча эбэтэр таптал диэбит курдук. Барытын биир туққа хатаан хайаабаккын. Тойоқа биири ситиһэҕин, онтон иккискэр бараҕын диэн. Тэ кыратык тэтимнээх оҥоруоххайын браслетпытын. Красная яшма эптим. Эйиэхэ бу доруобуйа тааһын талбыккын. Доруобуйа биһиэхэ бу ыһылга тем более надо. Уонна илиибит синньигэсти. Бу агат бацвананы биэххэ сөп. Онтон бу маннык оҥордум, онтон бэйэн уларытан биэриэххин сөп. Хайдах баҕар. Холобура бу манныгы өссө эптэриэххин сөп, тугу эрэ көҕүрэтиэххин сөп, онно курдук сөп. Ча, мин маннык көрөбүн. Бу курдук. Онтон мантан ылабын да? Бу аһара элбэхти. Аха, интен өссө көҕүрэтэбит. Бу холобура эн илигэр, эн илиин уже 15 буолар, маннык сантиметра. Кача. Ой. Өссө көҕүрэтэбин да? Манна ааҕабыт. Хөп буолар курдук. Биир, икки, үс. Хас буолуохтааҕый? Холобура бу Ульяна курдук. Илья, Ульяна курдук илиигэ уон хэттэ. Уон хэттэ тас барар. Оҥорор буллаха уже көстөр буолар. Бу манна өссө биири эбиэххэ эбэбит наоборот. Манна эбэн биэрэххэ дии. Манна кэллэ, маннык барда, бу манан. Маны дьоҥҥо бэйэлэригэр тистэрээччибин. Тоҕо диэтэххинэ бэйэтин баҕа санаатын ууран тиспит. Браслета киниэхэ Тухалаах, өссө тухалаах буолуо дии. Оны өссө маннык тинэтээччилэр дьэм бу инник талылан тааһынан талан бэйэн талан оҥотторбут браслеткын бу именно эйиэхэ энергия биэрэр, дьэ эйигин харыстыыр, күүс-сэниэ бэрт. Оттон браслет эрэ буолбакка харысхаллары туттары тахханатын дьоҥҥо. Аха, инниктен бар, инниктен бар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр буллаҕына энергияны бартын хомуйаллар. Кэмиттэн кэмигэр ыраастыы сылдьыахха наада, хайаан даҕаны. Ол буолар холобура ыарыы кэнниттэн, холобура санаан түстэҕинэ, эбэтэр ханна эмит айаҥҥа бараары сырыттаххына, хайаан да ыраастыахтааххын. Ыраастыыбыт биһиги тууска, эбэтэр буллаҕына сиргэ. Сиргэ маннык ууран биһэҕит холобура киэһэ унаасы дылын кэтиэххэ. Сууйуохха тарыахха? Сууйуохха тарыахха сөп. Ыраас ууга дии? Тууска уонна сиргэ. Ол кэнниттэн активация диэн этэллэр. Ити активация диэн эһи баҕа санааҕыт буолар. Бу бөҕөҕүм миэхэ көмөлөс, күүс көмө буол, араҥаччылыы сырыт диэн. Бу маны буллаҕына кини быста дии. Маны ордук хаҥас илиибитигэр кэтэбит. Мен маннык кэмэйдээн көрөөччүбүн. Холобура миэстэтигэр сразу по дате рождения диэн чыһыланан оҥотторбут буллахтарына, мен хайаан даҕаны кинилэргэ кэтэрдэн маннык кэмэйдээн көрөбүн. Маннык гынабыт, онтон ылан баайабыт. Иһигэр киллэрэн биһэбит, онно бу ордугун ылан быһан биһэбит. Браслет бэлэм буолла. Махтал, Галина Миэхэ кэлэн элбэх пайны кэпсээбиккэр, билиигинэн үлэстибиккэр мастер-класс Булиге. Тоҕо диэтэххэ бу илии сүрэххэ чугас диэн буолар. Бу киэргэл элиэхэ баҕа санааҕын ситиһэргэр көмөлөстүн диэхпитин баҕарабыт. Көмө буолан араҥаччылыы харыстыы сырыттын. Уонна билигин кыттааччыбытын Ульянаны стилистка таарабыт. Салгыы баран иһэбит Ульяна стилистка кэллэ. Бүгүн биһини кытары стилист, эксперт Александра Неустроева үлэлэһэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн Ульяна. Бу интервьюгун иһиттим, наһаа активный кыыс эбиккин, кырыһый бай дьүһүннээххин, бэйэн сырдык баайыгын. Онно бу билигин бу таҥаскын да көрдөххө туох баар өҥ барыта бар. Олох киһи бу кыдана кыһыл бар, кыһыл билэргит курдук күүстээх дьоннор кэтэллэр, кыһыл өҥү. Бу от күөх өҥнөөх бар, олох разнообразный баҕайы диэххэ нууччалыы. Уонна бу маннык леопардовай юбка баара. Модница. Олох модница эбит. Ол быһыгар бу күүстээх дьоннор кэтэллэр диибин. Ол быһыгар бу маннык ынырык үчүгэй сааскы, воздушный, легкай баҕайы блузка баар эбит. Романтичный натуратын барытын бу эмиэ көрдөрөр творческой баайы киһигин диэн көрдүм. Бу эмиэ көрдөхпүнэ барыта үчүгэй баайтык бэйэ-бэйэтигэр бассар курдук. Бу джинсы, юбка, бу билигин, кстати, бу маннык джинсовая юбка эмиэ тренд, олох барытын тутуһар эбиккин, модница Ульяна. Онно бу ыйытаары гынабын, үлэҕэр эҥин тугу таҥнан сылдьаҕын үксүн, хайдах таҥнаҕытый, дресс-код баар дуу? Биһи үлэбитигэр специальный форма кэтэбитсэ, күннээҕи үлэбитигэр логопедтар. Уонна били араас тэрээһиннэр иҥин буолар буоллахтарына параднай таҥастаахпыт. Бары уопсай эмиэ биир белый верх. Униформа курдук. Туох эрэ бырааһынньыкка ыҥырыылаах иҥин буоллахпына. Күҥҥэ подругаларгын кытта көрсөргө, юбилей, Оннук встречаҕа барып. Мин бу бүгүн ыалдьыппытыгар Ульянаҕа капсула курдук хомуйдум диэххэ. На самом деле икки образ буолбатах. Барыта бэйэ-бэйэтин кытта дьүрүлэр. Ону бу маннык металлик кожзам бүрүүкэ ыллым. Бу маннык билигин металлик өссө даҕаны трендка сылдьар. Ону үрдүтүнэн бу көрдөххө бу маннык тибиэһий киһи сырайын сибиэһий оҥорор өҥнөөх голубой кофточка сырдатар. Уонна бу маннык твит пиджак бу биир образ гына. Ону өссө этиэхпин баҕарабын. Иккис образпыт бу маннык юбка, юбка, маҕан курдаах, уонна бу маннык блузка, рубашка диэххэ. Бу рубашканы көрөргүт курдук туох бар өҥ барыта бар. Ол иһин туох бар таҥаска бартыгар бассар. Бу бүрүүкэбит, бу маннык бу блузканы кытта эмиэ бассар. Ону бу жууппабыт. Эмиэ бу маны кытта эмиэ бассар. Үрдүтүгэр эмиэ бу пиджакпытын эмиэ кэтиэххэ син. Барыта бэйэ-бэйэтин кытта таҥас ылар буоллаха капсула диэн ылыахха наада. Туох баар таҥаһыҥ, любой таҥаһыҥ барыта бэйэ-бэйэтигэр бассар гына ылыахтааххын. Уонна бу маннык розовое пальто диэххэ сааскыга олох киһи настроениетын таһаарар, сибиэһэй баҕайы эмиэ киһини дьүһүннүүр. Бу эмиэ бу же бүрүүкэҕэ эмиэ бассар, бу же дьууппаҕа эмиэ бассар. Туохха барытыгар бассар бу. Опциянан бу капсула олох Здравствуй, весна, саас кэллэ. Сааскылыы диэн кыһыҥҥы кэнниттэн уһуктуу, киһи настроениетын көтөҕөр, бу маннык сырдык яркай өҥнөөх таҥастары хомуйдун. Бастакы образпыт хайдах буолары? Бастакы образпытыгар бу маны кэтэн көрүөххэ диэн тэбин уонна бу пиджак бу маннык. Бу барыта бу таҥаһы барытын Элис маҕаһыыттан ылбытым. Аксессуары эмиэ бу туох баар таҥас барыта бэйэ-бэйэтин кытта сочетайся гынар ити маҕаһыыҥҥа. Олох Иккиһинэн Иккис образпытыгар бу дьууппа, бу блузка, рубашка уонна пальто. Бу маннык. Ульяна, эн маннык кожзам станин кэтээччигин да? Кэтээт баҕалаахпын дьиҥэр һэ. Кэтэн көрүөхпүн, баҕарар этим гынан тоҕо эрэ оннук түгэн көстөлүк. Тинтен диэн тураммыт, оҥостон тураммыт, турукпутугар киирэн тураммыт, Ульянаны биһи визажистка таарабыт. Визажистпытыгар кэллибит. Ульяна, Анна, Анна көрөрүн курдук бүгүн биһиэхэ наһаа кыраһыабай, үчүгэй баҕайы ыалдьыттаахпыт. Ульяна улаханнык наһаа били өҥнөөхтүк кырааскаламмат быһыылааххын дии. Аһаа күннээҕитэ хайдах кырааскалааччыгыный? Антон Бүгүн курдук да? Аха, оннук курдук. Барыйда кылабаччыйара бүгүн хаттан кэлбит. Аха. Туох баҕаһаналааххыный? Бу визажистка тугу көрдьөһөннүтэй? Хайдах кинигин кырааскалыырын? Хайдах эксперименнээх баҕара? Холобура, Уларыйыаххын баҕараҕын Сааскы баҕайы образтары талбыт, һэ? Стилист, розовый пальто, үчүгэй баҕайы жаккардовай маҕан өҥнөөх жакет, кожаный стан, холобура, оннук образтарга биһи Ульянаны хайдах оҥоруохпутун сөбүй? Ульянаны Антон свежесть оҥорор буоллахпыт дии. Весенний свежий макияж в таких сиренево-розовых оттенках диэн мин көрөбүн. Эйиэхэ розовый оттенок бассар да, Лена? Розовый тень индия кутун Хайдаҕай да болар, хоох тутта. Катар хайдыҥа хоттооччубун. Мин басы диһаныыбын. Мин диһаныыбын. Онна баттакар туох пожеланиялааххыный? Хайдах оҥотторуоххун баҕараный? Объем баҕарам. Аха, уонна волны, манык легкие волны баҕараан. Чэ баттахпытын иһин өссө толкуйдуохпут дии. Туону иһин олиһин мин билигин эһитини манна иккиэҥҥитин хаалларабын. Макияж киһини хаһан баҕарар олус уларытар диэхпин баҕарабын. Ол иһин кэрэ аҥардар биһиги бу кырааскалыы өттүгэр элбэх болҕомтону уурабыт. Мин санаабар Ульяна билигин олох бэйэтин көрүн наһаа баҕарар, долгуйара да буолуо. Ульяна, Анна төһө бэйэ-бэйэҕитин өйдөстүгүт, төһө үчүгэй үлэлэстигит? Ульяналыын наһаа үчүгэйдик үлэлэстибит, кэпсэттибит. Уонна бу маннык сибиэһэй сааскы макияж оҥордубут. Көрөргүт курдук. Уонна баттаҕын эмиэ бу маннык легкие волны оҥордубут. Чэ, Ульяна, бэлэмҥин да бэҕин көрүнэргэр. Үскэ дылааҕабыт уонна тон биир, икки, үс дьэ көрүөххэйин бэйэтин. Эргитэбит. Хекилэҕэ чугаһаан көрүнүөххүн хөп. Хайа туох дии Олус үчүгэй дии. Дии, визажист үлэтэ уонна бу стилист бэҕэр наһаа бассар таҥаһы талбыт дии саныыбын. Эн размерын, бу ыстаан чүбәдік олар бут, жакет, ин олох бирге магазинга бирге хәлжі курдук битти. Көрөргө курдук биһиэхэ бүгүн олус сэргэх сааскы биэрии буолан ааһан иһэрэр. Ульянаны хайдахтаах курдук кыргыттарбыт киэргэппиттерин, өссө тупсаран биэрбиттерин киһи көрө-көрө үөрэр. Мин билигин буоллаҕына бу стилистан Александраттан өссө көрдьөһүөм этэ. Туох сүбэ-ама биэриэн этэй? Ульянаҕа маннык же инин диэки баран истии этээри кынабын. Биир дойдулаахтаргар, бииргэ үлэлиир дьоҥҥор, оҕолоргор холобур буол. Ди, үчүгэй баайытык биһи бүгүн элбэх баҕайы билиини бэйэбитигэр иҥэриннибит. Ол курдук Галина өссө тугу эбии туох тыллары киллэрин биэриэнтэй. Бу биһи Ульянабытыгар, көрөөччүлэрбитигэр ана. Ульянаҕа баҕарыым этэ тус олоххор ситиһиилэри иннин хоту баран ис. Оннук талааҥҥын өссө сайыннар, талаан эйиэхэ баар. Онтукан сүрэҕин баҕатын толороҥҥун, оннук дьарыккын бэйэн булуккун наада. Көрөрбүт курдук бу Ульяна бэйэтэ даҕаны астына баһылаах биһи экспердербытын кытырыллэһэн ол курдук Анна эйигиттэн истэхпитин баҕарабыт эн сүбэҕин баҕа Мин Ульянаҕа баҕарыам этэ маннык кыраһыабай наар һырыт диэн. Бэйэтин наһаа үчүгэйдик көрүнэр эбит, наһаа үчүгэйдик таннар эбит. Онна бу олоҕу бэйэн кыраһыабайгынан, киэркэйгинэн киэргэт диэбит баҕарабын. Инньэ диэн тураммыт Ульяна үгэс быһыытынан биһиэхэ бэлэх муннукпутун баҕарабыт. Бу оптимист атыы эргиэн дьиэтигэр Элис диэн маҕаһыын бар. Элис маҕаһыын быйыл тэриллибитэ 10 сыл буолбутун сибээстээн билигин үчүгэй баҕайы акция буола турар. Онно эн 100 тыһыынчаҕа шоппинг сүөххүн. Куруук мэлдьи маннык кыраһыабай буол, эдэр буол, айар үлэҕэр, бу дьиэ кэргэҥҥэр биһи баҕарыахпыт этэ. Ситиһиилэри, дьолу, соргуну уонна доруобай буоларгар, уонна баҕарыам этэ күндү көрөөччүлэр, күндү кэрэ аҥардар, дьахтар буолар олус да үчүгэй. Биһиги бу кэрэ аҥардар буоламмыт, бу сири дойдуну, дьиэбитин уоппутун киэргэтиэххэйин, тулалыыр дьоммутун дьоллуоххайын.